If you know say you never chop ofe onugbu before, abeg, raise your hands up. Identify, your teacher is in the class. You never chop am before? You sure? And you dey for this country, Nigeria? But anyways, no worry. You see this video wey you dey watch so na to put you through on how you fit take prepare your own ofe onugbu. If you taste ofe onugbu, you no go wan chop any other soup again o. Just trust me. All you need to do na to watch this video to the very end. Follow the procedures. Go market, go buy the ingredients, your oil, your meat, any protein of your choice. Mind you, dem dey use fish dey prepare am o, in case some people fit no get the power to buy what? This goat meat or cow meat. You just use any protein of your choice. Use this method wey you dey see for this video take cook am. Then come thank me later. Ofe onugbu na very, very sweet, delicious and tasty soup wey you fit use take chop any swallow of your choice. Now, listen, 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 abeg. If una know say una like this video, no forget to share, drop comment, follow me on my social media platforms. You no get a touch, man, chop am.